Gwern ydy'r gŵr bonheddig bach yma. Mae'n 2 oed ac yn byw yn Rhuthun. A be mae doctor di wneud o chdi? Di o di checio chdi? Ia. Mae di checio fi. Da. A be oedd o'n neud? Oedd o'n rhoi beth yn diglus di? Ia. Oedd? Wrth fanna. Ia. A be arall? O, checio dy geg di do? Ac o. A checio... Y ffilna. Siapli hana ar 2. Oedd gen Gwen dipyn o wres ddoed oedd? A dipyn bach o beswch? A ti di bod yn gweithio'n galad yn y nos ti am bach? Dwi di gweithio galed. Fel hyn. Fel na. Ti o'r gorau nadlu doedd, felly oedden ni'n meddwl bod sa well i ni fynd at y doctor bore yma. Iall. Oedd ni ble ma Doctor Q. Ia. A be mae doctor... Fedrith Gwern ddim cweit coelio'i lwc ei fod o rwan yn ysbyty Cyw bach. Dydyw dad, Llyr, ddim cweit mor frwdfrydig. Dyma'i ail ymweliad ar ysbyty mewn cwta wythnos. Dim ond yn newydd gael ei eni mae brawd bach Gwern. Ia, ti'n cofio enw fo? Ynir. Babi bach di o de? Babi bach. Bach. Mae Ynir yn union wsos oed heddiw. Yndi, felly dyna pam ma'n olwg wedi blino yna fi, gan bod dyn bach yma wedi penderfynu bod o'n cweit yn cael digon o sylw, felly oedd o eisiau cadw ni fyny neithiwr hefyd, yn ogystal â'i frawd bach newydd. Doeddech chdi? Dad, lliwio draig. Lliw'r ddaig, be o'n i? Lliw coch? Na, lliw oren. Lliw oren, iawn, draig oren gyda ni fan hyn, felly, ia? Mae Gwern wedi gweld y doctor a di cael meddyginiaeth. Maen nhw un cam yn agosach at fynd adre. Mae wedi bod yn gwrando ar dy galon di'n do? A wedi rhoi pwmp i chdi. A sut ti'n gwneud pan ti'n cael pwmp? Barod? Da iawn, chdi. Da iawn. Dyna sut ti'n gwneud de? Ia, sut dwi'n neud? A diolch i chdi ddim yn well? Ia. Yndi? A maen nhw'n mynd i gadw ni yma i weld sut mae dysgyfaint di yn ymateb, yndi? Ia. A gobeithio, gael ni fynd adra heno, ia? Ia. Gobeithio, Gawn ni de. fynd adre wan. Ddim wan, ond ella gawn ni nes ymlaen os ti'n teimlo'n well, ia? Dad, Ia. dwi'n lliwio traed a cwys. O, da iawn, lliwio da, Gwen. Dad, Ia. lliwio Ti eisiau fi ddod ati pen ôl? lliwio un stinky. Cymraeg iaith gyntaf ydi Gwern, ac mwyn iddo gael y gofal gorau posib, mae'r ward yn trio delio fo Gwern yn Gymraeg. Mae lot o rhai iangaf, dyn nhw ddim yn gallu siarad Saesneg. Na. A mae'n rili bwysig, mae gen ni'r arwyddion yma, so dyn ni'n rhoi wrth y plant sy'n siarad Cymraeg, a wedyn y staff hefyd, a dyn ni'n trio matcho nhw fyny. A mae helsach esbonio hefyd i plant deall, pan ma'n Cymraeg, beth sy'n ymlaen, chos mae'n fwy ofnus, fel arall ydy. Yndi. Beth sy'n ymlaen lle, so... Wel, o'n i'n gweithio lawr yn De Cymru, ac oedden nhw'n gofyn beth yw'r arwydd yna, Mastercard sign. So, o'n i'n disgwyl dod nôl yma a meddwl yr un peth, ond actually ma' 'na lot. Does dim lot heddiw, nag oes? Na. Ma' 'na lot o staff heddiw. Yn sicr, mae gan y Gymraeg le pwysig. Mae'n troi amser caled i blentyn yn amser hapus a phleserus. Diolch am bod dim. Gwerthrogi fawr iawn. Diolch yn cael hwn, tra. Ac wrth i Gwern neud i ffordd adre yn ôl at ei deulu, mae'n dweud y cyfan mae isio aros mae Gwern. Tic anferthol yn llyfr Ysbyty Cyw bach. Yay! Pwyd yna, ti'n mynd adra? Gwen, ddod na, ti'n mynd adra? Diolch yn fawr iawn.